muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo no nosso canal África, muitos anos atrás, também no nosso programa Txiga li CV. Eu não tenho um tempinho que nunca apareço ali, mas nunca, nunca também sem volta, né? Para não deixar nhos com, com novidade. Hoje não tem novidade, né? Que é Roni Monteiro, que é nosso convidado. Como sempre, me cunha mano Vitorino, tá passando a palavra. Yeah, é, boas pessoal, nho seja bem-vindo mais um vez. Já fazia tempo que eu vinha para ali, já, já tinha saudade mesmo de estar para ali, tá, tá de bordo um bocadinho. Hoje tem um convidado especial que é Rony Monteiro. Pessoalmente, ainda falamos manga com cheia, mas de que as conversas ali já deixam mais curioso, já põe, intitulam-se perguntas assim de maneira que ainda faz. Da aproveitando a falar bem-vindo ali, depois está à vontade, cá se disser. Muito obrigado, meus rapazes, Vitorino e Elvin. Uh, então, isso nos dá continuidade a esse podcast que está ali também com nós, está em casa, está bem recebido e à vontade, tá bom? E um obrigado. Ah, não se agradeço. Então, uh, boa tarde, minha parte, como sempre, a mim um atrasado na boa tarde, sempre depois, durante assim, seria mas nunca me lugar. E, Rony, então, obrigado também, minha parte, para aceitar esse convite, de estar ali conosco, que é para nos falar um bocadinho, né? Não só de música, e também sobre o vida, os projetos que o creio fala conosco, sempre a vontade. Não, não começa simples, como sempre, está falando um bocadinho de boa. Quem é que é Rony, assim, né? Que é pequenos pormenores sobre a pessoa, tá bom? Bom, gente, espanhóis que está lá na casa, Rony Monteiro é nada mais, nada menos do que um jovem sonhador. Nascendo criado dentro de Porto Rio da Barca, uh, com seu perfil acadêmico tudo dentro de Somada e com alguns desafios também para a vida, para modo de, uh, desde criança, para quem é aquele Porto Rio da Barca sabe de luta que não, não tem enfrenta, que é na trareia, e vende peixe, faz todo tipos de serviço de luta contra a pobreza. E hoje, meu um jovem formado na enfermagem, nesse caso licenciado na enfermagem, enfermeiro de profissão, onde que desde 2021 dá início também na minha atividade como empresário, abrindo uma empresa de raiz, que é Monteiro Eletrônico e Mora CV, onde que mim foi não só gerente, mas sócio único, criando de raiz aquela empresa onde que tem sede tanto na Somada como na Caleta. Hoje, Rony, nada mais, nada menos, é um jovem também que por detrás de carreira de Norberto Moreira alavanca onde que faz regresso do mesmo artista ser em alta, com mais de 1 milhão de visualização na YouTube. E o mesmo também participa na uma faixa intitulado de Ilusão de Imigração, que já está tudo disponível na canal e com mais recente trabalho, já depois de decidir dar-se início à vida artística. Como ele também sempre foi DJ e promotor de eventos, foi lá também que me encontrei no Alberto Moreira. Já tinha também mais novo trabalho que sai Dia das Mulheres Cabo-Verdiana, que é uma música dedicada para a mulher mais importante da minha vida, que é minha mãe, que título é Mãe de Ouro. Isso isso durante essa entrevista, também trazemos mais, mais, mais. Exatamente, exatamente. Hoje, é, é, é curioso para de há tempos ali até está mais feliz de entrevista jovens cabo-verdianos. Para é incrível hoje, um, não está falando incutido na nossa cabeça, mas antes de não fazer qualquer coisa, de não ser uh, uma pessoa, tipo, de ter uma formação acadêmica. Isso até deixa eu feliz. Isso até deixa eu feliz, até mostra realmente mas jovem cabo-verdiano crê, crê tem algum, algum conhecimento além do mais. E se man gosta de falar mesmo, mas mim tudo sonho, tudo alguém é ser um empresário, se calhar, mas é bom construir o prisão de ouro. Pode ser um diploma, uma licenciatura, o que, o que quer que seja, mas. E hoje o chão que está, que está ali debaixo, mas está lá no terceiro andar da way. O homem da levanta de chão um vez, e que ele é muito bom. Dia que um coisa de boca tem muita coisa pega nele, que sabe faz. E a mim queria perguntar uma coisa, desse pequenote, eh, tinha um sonho de você ser licenciado ou tinha um outro sonho que acaba de, de fugir dele? Uh, na verdade, N ta agradese más un vez nha mai ku nha pai pamodi skola é di kes kuzas midjor prizenti ki N resebe na nha vida di ses parti pamodi nada más di ki konhisimentu. Nton tudu kel ki mi é oji é derivadu a es i a ses insisténsia, pelo ménus ja na perfil akadémiku, di insisti i da-nu un kuza ki é di kes más valiozu ki izisti, ki é skóla. Pô, konhisimentu é inpurtanti. Nton, lógu mi N ta agradese tanbê a Deus pa oportunidadi di ka dizisti, pamodi motivu di dizisti, di para pa kaminhu é txeu. Nansi na un kaza undi ki ta faltaba aves dinheru pa paga karu pa skola. Tudu kenha ki ka nansi na bersu di oru dja sabe kel kuzas li é kuzê. Nton kel la faze-m kada vez más insistenti i ta luta pa nunka pa N ka dizisti, pamodi N ten mesmu un novu trabadju ki pode ben sai dipôs ki é luta pa vense. Mas é ka luta pa bu dizisti na meiu di kaminhu, nau. Ta ten obstakulu, ta ten. Ta ten momentus difísil, ta ten. Ta ten keda, ta ten. Mas si N kai 10, N ta prifiri labanta 11, pa nunka N ka ta fika na txon. Po N ka txiga inda undi ki N kre txiga. Po nha meta é vense. Senpri N sunha vive tanbe un dia estável. Nton isu ta faze-m luta kada vez más i mesmu ki N sta pertu, N ta isforsa más ainda pamodi é lutandu ki N ta konsigi alkansa nha objetivu. É un faktu muitu inpurtanti óras ki nu ta poi nos pais komu un riferénsia, né? Un ben haja ken ki ten pais komu riferénsia i oji ta orgulha, né, di tudu ki pais faze pa el. Prontu, mi tanbe ta dexa un love pa nha mai ki faze tudu pa mi. I falandu agora di mai, né, epá, N ta ben ta apruveita disu, sin, na nova novu trabadju di bo, né, ki é Mãe di Oru. Prontu, Rony, N ta gostaba ki ki bu fla-m, ki ki bu responde-m un kuza. Bus pais até foi inspirason, non só pa nível akadémiku, mas tanbe pa bu progreson di kel ki bo bu kre. Pur izénplu, gosi ki é aventura na mundu di múzika, bu ben ku un trabadju a solu undi ki primeru faixa é justamenti Mãe di Oru. Kal ki é sentimentu ki bu ta xinti óras ki bu fla, Uau, nha primeru trabadju na mundu di múzika ki N aventura foi pa nha mãe? Kal ki é sentimentu ki bu sta ta xinti nes mumentu? Bom, pa ken ki ka sabe, kel otu múzika Iluzon di Imigrason, principalmente dja ela ki nha mãe pô-m na skola, txeu pesoas ta fla nau i ela ki bu mãe pô na skola i ok, dja bu studa ti ki nhos sta formadu, bu larga tudu bu ben vive na Europa, kantu bu txiga kuzas dja muda. I na final di múzika sta la, N sta lonji di nha kaza, lonji di nha bersu, lonji nha família, difeitu bira kualidadi. Mas alvês monti kuza staba dentu di kaza, nu ten sodadi alvês ti di kes fastentura. Ben toma xá, ben toma ramedi, pamodi dja nos gosi nu sta lonji di kaza. I tudu kel ki era difeitu ta bira kualidadi pa nu ka tene mas. Nu ka tene kel difeitu mas. Li nu ka tene inportansa, nu ka tene pesoas, pamodi li si bu ka labanta bu faze xá bu ta mori detadu riba di kama. Si bu ka labanta bu toma ramedi ka sta ningen dispunivel la. Nton, lenbrandu na tudu isu, nha mai ki é nha grandeza, nha pai nha portu siguru, nos amizadi ka ten presu. N tinha tudu N ka daba konta pamodi di já imigrason pa mi foi iluzon sin é ka pamodi N ka da volta por sima mas na inísiu tive bareras tive vontadi pelo menus já di volta atrás sin tive sima kualker un pesoa sta ten logu txiga na un spasu undi ki ka é se spasu N txiga na Portugal mesmu ki mi é formadu mi é lisensiadu na enfermajen N ta trabadjaba komu enfermeru na Kabu Verdi mas li Entre aspra, N ka ta fla ka ta sirbi, mas nos formason tipu ke ka muntu ten valor. Mesmu ki nu ten várius purtuguesis na Kabu Verdi ta lisiona, ta ganha ses dia a dia, nos nu, mi N kustuma dadu parmatória na sala pamodi fala kriolu. E, e mi dexaba mi fala so kriolu, pabia tudu purtugues kel ki N, ki N prende, dexa di prende li kuazi nu ka ten valor en relason a isu. N ka sta ta fla ma konhisimentu ka ten valor, pamodi trokadu nha konhisimentu ki mi é oji kel ki mi é. Trokadu kel ki mi prende. Nton, mas li o ku txiga senpri nos é diminuídu. Sen kel burokrasia ku dokumentasons, tudu kes kuzas la sin sen, N ben panha, N poi na kabesa, N fla, mos, ami dretu na Kabu Verdi, N ta trabadjaba i mi dja mi N abri un loja ki dipôs ki N ben Purtugal ki N bai ki N ba faze inaugurason, ki é kel loja na Kaleta, ki é un salon, un barbaria, un loja di telemóvel i N tinha tudu. projetu prontu pa más un ajénsia di viajen, ki é tudu dentu di un spasu co-work, ki foi inauguradu pa prizidenti di Kámara di Kaleta, Menu. Nton, foi un investimentu ki tive 100 pur sentu di investimentu na nha kusta. Pamodi mi é donu di nhas projetu, até N ta trabadjaba komu enfermeru pa N investiba dentu di nhas negósiu na Kabu Verdi. Pamodi mesmu ki nu ten kel asosiasons di luta kontra pobreza isu mas kuzas ki kuazi as ves N ka ta fla ka ta funsiona, mas e pudi funsiona pa uns non pa otus. Nton tudu kes kuzas la sin djuda-m fla ok N ta da rinkada N ten da nha kontributu non so pa nha perfil akademiku nada mas sin pa nha futuru. Pamodi oji bu ka ta odjadu pa kel ki bo é mas sin pa kel ki bo bu ten. É pur isu ki mi gosi di sin. N ta fla nha mai ku nha pai mesmu mas un vez muito obrigado ki N faze videoclip mesmu ki é mai di oru mas tudu algen odja la ki nha mai ku nha pai tudu djuntu na kel videoclip ki N ta pidi fidjus pa ka disisti di ses grandi pamodi es es sabe batalha ki es luta es ka kalsa alguns vez es ka kume alguns vez es ka bisti alguns vez so pa es odja-nu ta ser midjor di ki es. E da tudu di bo pa bu odja bu fidjus realizadu. E foi isu ki kes dos pesoas ki e un riferensia pa nha vida, sen dexa di agradese tanbe nhas avos, ki nes momentu infilismenti es ka sta na nos mundu mas, mas mi e gratu, un spesial obrigadu pa tudu kel ki es faze ku ses netu. E nha mai, se stória sta la desdi inísiu, Deizinha ki trabadja na tra areia, na bende pexi, na sol i na txuba. Pa tudu mudjer kabuverdianas ki é gerera sabe kuzê ki é isu. Pa tudu kes ki ta luta inkansavelmenti dia i margós, dia ku tristeza, mas senpri ta fla, N ka ta dizisti pamodi nha speransa i oia nha fidjus ta brilha. I oji nos é gratu. Pur isu ki sta la pa kada susesu, pa kada vitória, pa e luta é di ses. Si é ka es ki pô nos na skola, ki lutaba nu ser kel ki nos é oji, nos éra apenas un nada. Nu pode serba más un tanbê ki vísius di vida, iluzon di vida pode lebaba di ladu. Mas es es ka dizisti i mi N ten un mai ki ta sota más ki pulísia. Pa ken ki ka sabe, N ten un mai ki ta sota más ki pulísia. Óki N ta fla isu, N ta fla ku tudu tipu di serteza, pamodi i inda papai inda óras ki ta fla isu más kel otu, N ta ama ku el pamodi el ta fla más di ki faze. Mas velha nau, velha é di kes ki gosta di dizensian. Txiga uns alturas ki mi N ka ta baba skola kuazi, N ta prifiria baba mar, baba kel-li, baba kel-la. N ta baba skola, ok, alvês N ka ta txigaba na skola, ta txiga ta kuzas dipôs nha irmon Telis más grandi tanbê el e foi tipu un pai tanbê ki sénpri tive na nos kaminhada pamodi komu irmon más grandi dja nu sabe pa nos ki kria na kes éra más atrás irmons más grandi sénpri ta koajiba i tanbê ta kuidaba di kes otu más pikinoti. Nton tudu isu foi un riferénsia pa oji pelo menu dja pa N é kel ki mi N é oji. I non dexandu nhos pergunta di ladu, nha purmeru múzika foi Mai di Oru, rispondendu kel otu pamodi desdi iluzon di imigrason sta la. Nha gratidon pa nha família, nha gratidon pa pesoas, prinsipalmenti N staba lonji N ka daba konta, Mai di Oru N fla nha purmeru múzika ki N ten ki ta faze é pa nha mai, é un ominajen a vida, é un ominajen ki el ta odja, ki el ta sisti, nha dimostrason publikamenti pa tudu kel ki el faze pa nos. Na nomi di tudu fidju ki nos é 6 irmon, 5 matxu, 1 fémia. Nton, es sabe pelomenu kenha ki foi nos mai ku nos pai na nos dia-a-dia ti oji. Nos tudu nu sta ku nos vida pa frenti i ta organiza nos planus i nos futuru. I nunka nos nu ka ta skese di kuzê ki es faze pa nos. É kela. E un kuza ki ki é txeu inportanti, opa, N ta riska mesmu a fla-u, uh, mo ta bai lonji, é, é família. Pamodi na un mundu ki amor, N ka ta fla ma kaba, amor tipo dja fria, sta mesmu friu. Odja un pesoa ta fala si di si família, di si mai, di si irmons, di si pai, é un kuza grandi. Pamodi oji en dia ka sta. Juventudi sta skese di ke di kel ki nos pasadu. N ta fla-s manenti ma oreia é más beiu ki txifri. Pamodi oreia dja vive mutu antis, dja sabe kusé ki é vida. Si un mai ku pai da un konsedju ku atxa rabés ma e ka kre-u nau. E kre-u txeu sin, pamodi N ta kridita ma ka ten mai ku pai ki kre odja fidju la di baxu o pa luta mesmu luta ki es, pa pasa mesmu pasu ki es es pasa. E é incrível ó ki um fidju kria, pode fla djoda homi, o ka ta depende des mas, mas volta atrás e ka skese de onde que vem e mostra aquele gratidão. Isso é algo mesmo incrível de hoje na juventude hoje em dia, onde que amor está cada vez mais frio, relações pessoais praticamente que existe, que tem aquele, pessoas que tem palavra, já que tem palavra, que tem aquele gratidão de mostra coisas, isso é incrível. Mas deixando a família de lado, sempre anda junto conosco, tem sempre alguma pessoa que está pegando na mão, às vezes você não sente, nunca te reconhece. Tirando a família, quem é que traz Roni para o mundo de música ou bom mesmo foi boa iniciativa, vou começar boa só? E na verdade, música é uma coisa que desde sempre vive na minha corrente sanguínea. Para quem é que sabe, meu neto de Olavo, tudo alguém conhece Olavo na Porto, que era tocador de viola. Então era um excelente homem. Infelizmente, nunca chega de conhecer para morrer. Ele tinha falecido antes de mim nascer, que é pai de minha pai, que é minha avó. E Jorge, que na Charco, tudo alguém sabia que ele era tocador de gaita. Ele estava a tocar gaita em outro lugar, então sempre falando que mim é filho de vocalista de grupo de batuco de Porto do da Barca, filho de Fastino. Tinha orgulho, pelo menos já tinha pai, o que tá fala dele, tá fala com um certeza, para morrer foi um homem completo. Que nunca é abdica se papel dentro de seu lar, e hoje se filhos, que ele que é hoje. Então, desde sempre, tá falou que música já estava na minha. Começa mais ligado na música como DJ e promotor de eventos. Que foi aí já que me conheci Norberto Moreira. Na altura que me ainda tocava como DJ, ainda tocava, ok, ele era artista. Então, de lá, bem tive momentos que pelo menos mim também como formar o tempo que dava, mim também desliga de música, mas é que para morrer, pô, não deixa de ouvir música. Não continua a ouvir música, coisas mais importantes que tá levantando dia a dia sempre é música. Sempre. Me sempre ouvi música, na qualquer momento, em qualquer lugar que está, sempre ouvi música. Às vezes com o outro que está sentindo, está atacando. Vamos ver, é que é boa, é um hábito. Então, chegando na fase que está hoje, com coragem e certeza, trazendo artista também Norberto Moreira para uma realidade que ele que tinha deixado de lado há muitos anos. Estando junto da pali, da para lá, da pali, da para lá, onde que mim também está fazer parte desse projeto, não só para a parte de investimentos por detrás, e também em relação à estabilidade, na, também na tenta fazer coisas acontecer, incansavelmente, bem chega momentos que eu falo, Norberto, hoje, mesmo que não está a organizar ideias, isso, mas que ela é e ilusão de imigração, depois eu falo, mano, a ilusão de imigração lá é boa história, que é a minha história. Depois de tudo e faixas que ia sair, por isso que a ilusão de imigração foi última faixa antes de homenagem a seu irmão. Não tive lá junto com o Lino Gomes, Tino Militina também, todas pessoas que hoje esse potencial na minha, se falam, não, a bota canta, não sei, mas bota canta, agora coisa que bo tem que tá fazer gosta de sempre faz não. Mim, nunca tô começando minha carreira artística hoje. Norberto, e foi em pessoas que nós ligação desde antes foi uma ligação de proximidade incrível. Chegando ao pé de Norberto, a gente chega também a conhecer mãe que depois que Norberto para, que é um senhora sempre tá chegando a mim para fazer um pedido. Vamos fazer fio para canto. Mas Norberto Cacriba, o Biba, ninguém tá falando sobre música naquela altura. Estando desse lado, é tipo, e em café só man está junto com para mostrar, man está junto com não, mostrar de toda maneira. E depois, lá, pensa que era um, é tipo, gosta de pessoas, ok, um mulher com câncer gosta, se marido estando nesse lado como um aliado, tá tra cabelo também, só para mostrar, mas sem cabelo me canal. Então, foi mais ou menos naquele ponto, lá, assim, que mira esse lado, mostrar, mas está desse lado de todo momento e eu pude contar comigo sempre. Lá, bem surge que ele faz a ilusão de imigração. Depois, como investimento, já não sei o mundo de música, tem outras coisas que é custo, tudo que eles lá falam, Norberto, hoje em dia, Bu álbum dja sta dja sta konstruídu, sim, dja nhos pô na mundu di múzika, mas mi N ka ta ben fla ma N ka ta ben djuda otu pesoas a alkansa si sonhu, nau, pamodi foi un sonhu ki N djuda Norberto realiza, ki entrandu nes mundu di múzika ja ku pé direitu, pamodi el dja staba li, dja tinha sim si i si N pode fla ok, dja tinha si konhisimentu sobri múzika, dja tinha. El é un artista muitu, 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 muitu forti. É un artista versátil, un artista ku txeu diversidadi, é un artista mesmu ki tene más pa da. I pa ken ki pensa, álbum dja termina, mas sta kuzas inda más, más inda i reforsadus ainda pa ben, pamodi gosi si trabadju kada vez é un trabadju ainda, alén di profisionalismu ku kualidadi asima di tudu. Nton, kada vez es sta priparadu pa intrega más di sel a tudu fans i pa tudu nhos ki ten stadu ta abrasa es kauzas i djuda-m pelo menus akredita tanbe un poku más na el i na mi. N fla, Norberto, odja, dentu di nos di nos karera, di nos trabadju, pa nu ta trabadja djuntu, mi komu sen kordenador di tudu es prujetu, undi ki foi un prujetu tanbe ki sai pamodi desdi inisiu el e atxaba ma álbum ten txeu kuxu, ma N fla-l, nau, pode dexa ki mi N ta koajita ku tudu isu. N ta faze tudu isu ser realidadi. I oji dja sta, dja nu tene Baju Bedju ku más di 1 milhon i 70 mil vizualizasons na 5 mês. Nton, pa mi dja é gratifikanti. Dentu di Baju Bedju, undi ki foi txeu kuzas, até ideia di ropa, kustura, panu tera, kore pa li, kore pa la, faze tudu kes kuza, poi múzika até sai na tela pa nu ba odja, ten un monti kuzas por detrás. É un monti kansera, é un monti stress, é un monti tra di li poi la ti ki bu konsigi na verdadi traze pa públikus. N ta pidi kada fans ki sta li ki é di Norberto Moreira, nhos kontinua ta abrasa kel joven, nhos kontinua ta da-l kel forsa. El é un pesoa ki pelo menus dja staba fora di mundu di múzika. Nton nu mostra-l kada vez más gratidon i ma nu sta priparadu pa nu resebe-l. Kuma nu tinha sodadi pelo menus dja di si talentu, di si kuzas kenti. Dipôs di Mó na Petu, nu ben traze tanbê un tema ki dja foi txeu, txeu, txeu konsumidu, ki é Badju Bedju, sen falandu di Amor é Ka Si tanbê, ki é un múzika tanbê ki foi txeu konsumidu, ki é featuring el ku Tino Militina. I nu sta na kel kaminhada, nu sta na kel kaminhada di fla ma strada é longu, mas perkursu nu ka ta dizisti del pamodi nos sonhu sima e poi la na Regresso, ki é títulu tanbê di álbum, tanbê ki foi ben aseitadu, ma se sonhu é kanta i enkanta korason di tudu mundu. Nton, nu djuda realiza se sonhu, nu da mô, nu valoriza ku pesoas enkuantu a vida. Nu ten más stória pamodi ale é tipu perda di Romeu di Lourdes, kel ilujius ki el resebe dipôs di morti la, si el resebeba na vida el éra di kes midjór artistas di Kabu Verdi. Nton, tudu isu é kuzas ki nu debe faze oji, ka inporta ku pesoas en vida. Nu mostra pesoas valor por enkuantu tene vida. Eu mesmu ki N faze omenajen a nha mai pa mostra-l en vida tudu kel ki algen ta ben fla-l dipôs ki el ka ta obi, el sa ta obi, el sa ta odja. El sta frenti tilivizon ta odja pelo menus a mensajen. Foi múzika Mãe di Oru sta la i dipôs sta un didikason i un pididu. Didikason ta bai pa tudu mãe ki dexa luxu i vaidadi. Pô ten ken ki pari i ten ken ki é mãe, ki tra tudu di sel pa odja se fidju midjor. I kel didikason la é pa tudu mãe sen gerera, prinsipalmenti ja pa mãe kabuverdianas, ki sen ninhun rikursu senpri es kria grandis omis. Pamodi ses sonhu senpri é odja fidju midjor di ki es. É sobri kel-la ki mi N ta kontinua N ta fla, nos nu bai mundu di múzika oji i dja N entra si N ta fla N sta dentu di múzika si, mas N ka entra so gosi, dja ten uns tenpus ki N sta na mundu di múzika. Agora sin gosi N ta karega es legadu i senpri N ta promete traze nhos bons trabadju. N ka ta fla kuandu nen modi, dipendendu di prujetu. Pamodi dentu di prujetu undi ki é kordenadu pa nha empresa Monteiro, sta la artista tantu Rony Monteiro komu Norberto Moreira. Nton, nu sta la undi ki Norberto Moreira senpri ta kontinua ta ser prioridadi dentu di es prujetu. Pamodi mi N sta li ta alavanka-l kada vez pa odja-l midjor y más altu realizandu sonhu tanbe di si mai. Bo foi si mai ki pidi-m pa N djuda si fidju, nton mi N sta li korason abertu pa N da-l mô ti undi ki N pode. Ok. É fixe, interessanti obi es stórias i dipôs Falando disso, né, di Norberto e também, mesmo eu falei no início, ma um empresário, assim como também promotor de eventos, né? Agora eu gostava de fazer uma pergunta que era tipo, onde que é a aventura no, no mundo, por exemplo, como empresário, também como promotor de eventos e ainda mais agora como músico, digamos assim, né? É, que que sensação, é, de certeza vários desafios, portanto, deixou que o que o elabora através de, de vos pensamento, que desafios que te enfrenta naquele três mundos lá. Na primeira, então é para o mundo de empresário. Tudo alguém sabe o que é empreendedorismo, e o que o pode ganhar ou pode perder, dependendo de boa forma de gestão. E boa visão também para alcançar os objetivos. Horas que não tá fala isso, a mim é grato para tudo coisas que me fazem que hoje tem de pé. Não foi um empresário que abriu uma loja de telemóvel com apenas um móvel dentro. Eu nunca tive apoio, ele trabalha como enfermeiro, onde que me a fazer compra, me a investir nas minhas lojas. E me vende móvel, tem que comprar caro. E sempre está banco. Então isso fazendo de mim ser cada vez mais positivo, sempre falando, depois banheira pôr na cabeça, vendeva tudo, desde pequenote. Então, meu negócio sempre mora na mim. E vende pão, e vende peixe, e vende mel, charalhão, tudo que a escola, no menos de ciência. Para minha mãe foi uma mulher guerreira, nem tudo nunca foi na música. Nunca foi tudo na música, para morrer já espaço que até chega. Falando de se lutas, já tem que tá fazer 10 músicas para cantar tudo, ou 50. Já só um já espaço que até chega, para ele é um mulher completo. Horas que pelo menos já não fala sobre empreendedorismo, ser empresário, é que eu sou falando não, não tem que ele, não tem que outro, não. Nunca tive nenhum tipo de apoio nem investimento por detrás de minhas ideias e pensamento. Não foi sempre mim fundo de minhas pensamentos. Nunca espera para terceiro, não, mas senão nunca mais nunca está onde quem está hoje. É sobre acredita, é sobre, mesmo na meio de dificuldade, planta, leva para frente. E naquela outra parte de coagita e sobre promoção de eventos, hoje tem dois grandes eventos que me fazendo na Portugal, que é RB na Coração, está licenciado, e mesmo licença está minha empresa Monteiro Eletrônicos. RB na Coração, minha zona, minha orgulho. A mim tem orgulho tanto de minha zona como de minha país. Não sei de lá, mas a eles nunca se sair de mim. Onde que bem tá carrega aqueles legados. Não tenho saudade de tudo que esse que me fazem nas minhas infâncias. Não tenho saudade de tudo que esse que me deixam encatacha mais. Não tenho saudade de tudo que esse que fazem ser cada vez mais preparado para enfrentar o mundo de dia a dia e também fazer com que minha vida tenha mais brilho e mais sentido. Hoje minha vida está colorido, não está falando que sim, mas não quero mais colorido ainda. É por isso que minha luta é constante. Desiste nunca. Desiste nunca. Luta para vencer, luta para vencer. Um dia não te consegue. Luta para vencer, luta para vencer. Com fé, nunca te desiste. Luta para vencer, luta para vencer. Pecador, que te decide. Mas é mim sobre minha vida que te decide, é mim com Deus. Sempre falando minhas lutas que está por detrás de minhas pais. A minha luta nunca foi contra pessoas. Minha luta sempre foi contra a pobreza. Minha luta sempre foi contra a pobreza. Minha maior inimigo sempre foi pobreza. Lutando num caso onde que tá falta, tudo alguém sabe, e cozer, pelo menos já quem é que nasce na pobreza. A não ser quanto, mas muito alcançando esse objetivo, tá esquece que ele quer passa. Dando mão um aos outros, só tá fazendo cada vez mais forte. Pode estar com união. É por isso que está ali, também dentro de promoção de eventos, já nunca promovi eventos de gosto. Não foi DJ promotor e gerente também de discoteca tropical na Somara, quando que mim era estudante, que não estudava, mas sem tocar como DJ para não achava dinheiro para me pagar a escola, também para minha dia a dia, para minha vivência como na minha licenciatura. Então, tudo que os momentos que me intentaram te enfrenta na promoção de evento, isso dá mais bagagem. E hoje, sempre falando disso, não tenho próprio consumo. Nesse caso, dentro de meus eventos, não tenho artista também que foi pessoas que me acreditam nesse potencial. E por isso que hoje não sei junto, não tem Norberto Moreira. pelo qual pessoas ki kre odjal na show é un algen mutu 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 ativu e foi un grandi sensason stando pelo menos já na kel linha di artístico ki foi un un foi nes kazu foi un gratidon imensu pisa na si ladu e stando di si ladu komu tanbe si orientador si koordenador e tudu e tanbe komu si kunpanheru e amigu e irmon pisa palku di festival di Ribera Grandi es anu y levandu tema Iluzon di Migrason djuntu pa palku. Y sen falandu mi tanbe djuntu na si ladu la ta tenta dimostra nha nha gratidon, nha nha kontentamentu y tudu pa povu, spesialmenti ja na dansa Badju Baby ki foi múzika ki nu fitxa palku ku el. Foi un sensason inkrivel. Nton N sta li dia pur dia pa N faze nha midjor y N ta garanti nhos y tudu fans, sigidoris y tudu pesoas la di kaza ki senpri y apoia y djuda ki mi tantu komu enprezáriu, tantu komu tanben promotor di iventu, tantu komu artista, mundu artístiku gosi N ta tenta faze pusível pa N da nhos midjor di mi y midjor di Monteru nes kazu li sin ki é un nes kazu é un é un enpreza por detrás tantu di karera di Norberto tantu tanbe komu mi pesoal. Então é isso ki N ta pidi nhos, nhos bai na kanal tanbe nhos subskreve pamodi senpri nu ta ten novidadi pa nhos, senpri ta sta trabadju. Nu ta fla nhos senpri, ker dizer, nu ka ta para ku lansa, nu ka ta para ku traze nhos bon temas. Hoje, a mim, a mim só faz um pergunta mais, mais pessoal. Um, qual é o conselho que terá um jovem tipo, mora amigo que ele vem, que quer começar a fazer alguma coisa na vida? Digamos, pronto, a mim tem uma licenciatura, tudo bem, só começa a fazer mestrado, mas digamos que pronto, uma aventura em alguma coisa, mas sempre eu tenho aquele medo de largar tudo aquela formação que faz durante 5, 6 anos para começar algo novo. Qual que é o primeiro passo de deixar isso e fazer alguma coisa realmente grande? É, bom, por detrás disso, o conselho que entrega para todo jovem é que tem aquele 3F. 3F que a fala de fé, força e foco. O que a falou aquele 3F, que é F que é indispensável para já para construir a personalidade. Nunca vida que foi fácil. Imagina, para todos nós que é cristão, não sabe o que é que Jesus Cristo passa na terra. Imagina como que é pessoa normal. Pois. Nem sempre, às vezes, gosta de ter com ideia que alguém está falando, está louco. Às vezes, a loucura é boa que sente, é boa que hoje. Alguém que hoje, que sabe. Então, vai em frente. Pamodi ki N ta fla kel-la, mésmu ku ta fla sobri formason, skóla é pa djuda-u peloménus ja pa bu ka fladu nau, bu ka sa ta odja kel-li di midjór fórma. Nen ku sertéza ma ten ki ta vive di skóla. Pamodi, infilismenti, nu ten un sosiadadi oji en dia di korupson ki sô ta sta formadu i na bon kargus kenha ki é aliadu. Nton, bu, o ki bu panha isu bu poi na bu kabésa, bu faze di bu foku. Uh, bu ta fla kel la ki N kre, é la ki N ta bai, mesmu ki fitxadu un porta e bati na otu, fitxadu kel otu porta, bati na otu. Dipôs go, bu sai pa janela. Segundo un entrevista ki nu é di nos dirijentis na Cabo Verde, kel la é un falta di konsiderason pa jovens. Jovens é ka é futuru. Jovem é presenti pa luta pa se futuru. Uhum. Jovem nunka é ka é futuru, jovem é presenti pa luta pa se futuru. Pa janela sin nu ka sai, nu sai pa tetu. Sin, é importanti pamodi ami nunka N akredita na terserus pa N da nha spasu. É ka pamodi ma N ka tivi terserus. Ten kuzas ki N ta pensa otu ora N ta fla nau, kel-li sera ki ta da-m sertu, sera ki ka ta da-m sertu? N txiga na Purtugal ami é enfermeru, mi é lisensiadu na enfermajen, oji mi é motorista di TVD na Purtugal. Uhum. N disidi pelo menos ja faze nha, nha servisu isu, pamodi ka sta sobri kargu, pamodi kargu ka ta paga konta. Yeah. Kargu ka ta paga konta. Kualker lugar ki bu da rinkada pa bu bai gosi di sin kel ki bu debe, bu ta paga ku dinheru. Nton si gosi bu sta ta faze 10 euros ka sta ta txiga-u, si bu meta é 15, 20 pode sta más normal. Nton si bu sabe ma mesmu ariskadu, bu pode ten alguns mês sen ninhun go, dipôs bu ganha 100, faze kel-la. Pode kel 80 ou kel 70 ki ta resta-u ta kubri pa tudu kel ku ka ganhaba antis. Na inísiu pode ser difísil, sin, pode ser. Até pamodi ningen ka fla ma vida ta ser fásil. Vida nunka é fásil. Vida nunka é e nunka ka ta ser fásil. No menu pa kenha ki é lutador. Bu pode bai 20 konbati gosi bu perde 19. Às vezes naquele último que você tá vai que você tá ganha para 20 pô vai ganha troféu do mês. É sobre aquela para cada jovens, não tá pedir que vai com aquele 3F. Eu não desiste de nosso sonho. A mim se desistiba hoje, talvez nunca estava entre nós. Então é sobre insiste, então tô a repite, minha luta nunca foi contra a pessoa, sempre foi contra a pobreza. É luta para ser melhor que aquele que me era antes. É isso que aconselho que para tudo jovem. Nós vai com aquele 3F. Força, fé e foco. Nós está chegando lá. O espírito de vencedor. Espírito de vencedor, sábias palavras e sinceramente, é isso mesmo. Acho que nunca mesmo não entrevistam alguém que assim com bagagens diferentes. Tipo, Simão Galo faz pergunta como foi interessante, hein? De falar tipo mistura áreas diferentes. Ainda mais também um gajo licenciado. Última entrevista com o Maica Monteiro, também um gajo tio, que também estuda mesmo, também foi mestrado. Também Vitorino tive da ponta aquele dedo, aquela situação, né? Que é uma coisa rara. E são, há, né? Há músicos que são licenciados, por exemplo, como esse cita no comentário, vários comentários, ah, Matagal, que é Roddy Wise, acho eu, né? Então, é isso, Rony, as palavras sábias mesmo, que se pessoas para ouvir, tenho certeza uma conversa assim, interessantíssima, né? E se manda falando, cada um tá consome aquilo que acha melhor para ele, né? E a mim, para mim, já foi uma grande aprendizagem de cima, não estou aprendendo com o companheiro, entende? Algumas coisas para mim, de, se crê, algumas coisas para mim que é para crer, algumas formação de um capítulo de cima. Foi uma conversa interessante e ainda espero que tenham mais vezes ali, mais vezes, assim mesmo, mais vezes ali conosco. Tá falando não só, amor, coisas de vida também, é sempre bom. Tá tem uma abstração, nós tudo não quer evoluir. Se uma boa dar um passo de que ele não quer para não ter um área, para não ter conversa com pessoas que têm uma mentalidade para si, até outras coisas, na melhor a situação de Cabo Verde, outras coisas mesmo, que sou, entende? Então, muito obrigado também, mas muito obrigado. E já deixou mesmo com exceção. Se você quer uma última palavra, coisa que você quer falar, coisa que você quer falar para pessoas, e é que eu gosto mesmo, palavra é que eu gosto. Bom, para tudo quem é que está lá de casa, que você assiste essa grande entrevista, que você foi feito para aqueles dois grandes jovens também, empresários, sonhadores lá, que não deixa nada para amanhã. Tudo aquilo que nós não pensa, tudo aquilo que nós não sente, tudo aquilo que nós não olha, que não olha como pode falar uma oportunidade, não agarra. Não faz coisas acontecer, mas não põe sempre nós na primeiro, na segundo e na terceiro lugar. Mas depois na fim sempre bota-se tá só. Se mais aquela outra música, Ilusão de Imigração, que eu falei que tem família, principalmente já para aquelas pessoas que estão imigradas. Nós não vemos, que não esqueça de onde que não vem e coisa que não vem faz. De onde não vem e coisa que não vem faz. Está pessoas que pelo menos já só tá espera. A mim ninguém que indica com chanca sabe minha vida era antes, mas gosta de trazer para o público alguns só sabe, mas para minha mãe com minha pai, eles se preocupar, pensou esse consigo ou não. Para minhas irmãs, para pessoas mais perto, tudo, está tudo preocupado para saber se foi capaz ou não. Então agradeço mais uma vez para tudo nós, principalmente já que Sata responde, reage, comenta sobre meu último trabalho, que é Mãe de Ouro, e o primeiro trabalho a solo que está lançado. Meus banhos continuam a ouvir, meus partilha, para tudo bom que, bom que pelo menos já tem mãe, já você sabe quem é que foi para boca, você esquece. Dedicar-lhe as músicas, as músicas ali estão em dedicação, estão pedindo lá. Tanto esta mensagem na fim, onde que está falando mãe é manta, mãe é manta, mãe é luz, mãe é manta, mãe é manta, mãe é vida. Pô, mãe é vida, mãe é riqueza, mãe é grandeza, mãe é tudo. Mãe é tudo, quem está falando mãe é tudo, mãe é tudo. Tudo nós não temos mãe. É un múzika komun pa tudu pesoas. É un ominajen ki N faze-l pa nha mai, má sin dedikadu pa tudu mai di mundu, prinsipalmenti ja kes gerera, kes ki abdika di un monti kuza so pa es ser nos mai. Kel ki dexa di ten tudu kel ki e kre ten so pa es odja-nu ta ten kel ki nos nu merese ten. I N ka ta kansa di agradese más un vês nha mai ku nha pai pa tudu kes ki es faze na mi, pamodi es sénpri es foi es ta kontinua ta ser pa sénpri nha fonti di inspirason. Legadu ki es ki es dipozita na mi, N ta transparese-l, N ta karega-l pa réstu di nhas dias. Nunka N ka ta skese di kes ki es foi pa mi. Nha midjór di mi oji sta através di es, pamodi foi es ki peloménus dja djuda-m a ser kel ki mi é oji. Nton, nu bai, nu apoia tudu kes pesoas ki nu ta oja, prinsipalmenti ja jóven, ki sa ta oja ku vontadi, ideia di krese na vida, pamodi ningen ka ta toma lugar di ningen. Unidu nu ta ser más fórti. Kabu Verdi é un país pikinoti, nton úniku kuza ki nu ten ki ta faze é union i na tudu ária, tantu na saúdi, tantu na kel-li, na kel-la, na kel otu, na kel otu. I N ta agradese tanbe pamodi monti algen ka sabe ami alguns ves N ta kre sta na off pamodi I sobri Kabu Verdi ka ta da pa papia, mas é un tristi kuzas pa abri boka pa fala ma nu sta midjor, nu sta sin, nu sta pamodi kada joven di agosi ten ki ta akredita na si kabesa, no mendu kenha ki kria fazeba pusivel i inpusivel pa saiba di Kabu Verdi pa sta li pa ndjobe midjor. Ka bu skese di kuze ki bu ben faze. É isu ki N kre ben termina es live ku un agradesimentu en altu primeru tanbe pa Deus i pa oportunidadi di manxe kada dia ku vida pa luta pa nha midjor. Ok, ta ben. Pesoas, ka nhos skese di sigi nos pájina, nos sigi nos kanal África Muitos Anos Atrás na YouTube, Facebook, Instagram e tanbe nu ten pájina di Norberto Moreira, né, na YouTube, undi ki múzikas di Norberto Moreira patrosinadu pa Rony Monteiro, asin komu múzikas di Rony Monteiro ta ben parse na kes pájina la. Nton, i nhos kumenta tanbe kuzê ki nhos atxa. Ka nhos skese di bai da kel suporti na múzika di Rony Monteiro, Mãe di Ouro, más novu trabadju. Nu sta djuntu, até un prósimu, si da, si Deus kizer, sima ta fladu, né? Exato. Pois, obrigado, muito obrigado. Nada, nós te agradecemos, Quilombo. Yeah. Tá bom, obrigado, obrigado. Deus com nós sempre, ah. É, nós sempre. Tá bom, obrigado. África, muitos anos atrás.